Alkisah, tersebutlah kawanan bajak laut yang terkenal dan ditakuti. Setiap merompak, selalu dalam kejayaan dan kemenangan. Namun, karena ada kebocoran, membuat kapal mereka tenggelam. Banyak bajak laut yang ikut tenggelam, dan ada juga yang berhasil selamat. Dan ini kisah kesialan mereka menjadi perompak di darat. Buang Sial. Aduh. Oh, tidak! Bos, bos, bangun, bos. Bos, jangan tinggal mati dulu, bos. Jangan, bos. Aku takut, bos, dewean, bos. Ah, ini dia kene inilah kau. Nah, bos, bos, bos. Nah, kurang caknyo ni. Bos, bos. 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 Boleh di mano iwak tu, bos? Bos. Di mano kito ni? Mano kapal kito? Hancur, bos. Hah? Hancur, nah, di sebelah sano, nah, bos, nah. Bebek mano, bebek? Bebek. Nah, mano bebek, bos? Tidak. Bapak. Jangan mati dulu, Pak. Iya, Pak. Bos, deh. Hantu. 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 Mano hantu? Mano? Kau. Kau itu hantu. Aku ni masih hidup. Iyo, masih hidup aku ni. Dari mano bae kau? Aku ni keliling, Bos. Selamat duluan aku ni terdampar sini. Nyari makan, aku lapar. Minta aku. Minta aku. Ajalah. Makan tulah kamu gawe. Iyalah, Bos, lapar. Kamu jangan cak itu. Wah. Nah, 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 aku nak makan juga. Ayo, ayo. Mak juga ya. Apa dia kau kelak, oi? Ada pisang lagi apa? Nah. Wow. Oh, ini dia. Ini namo ke pisang dalam celana tu. Iya. Oh. Ada tak? Ah, kan? Lemak itu. Mambu. Kamu bae isi yang penting tu. Iya. Bukan luarnyo. Kan dikuliti. Wah, kita jingok keliling sini, siapa tahu ada hasil pacak kita ambil. Eh, keliling. Oh, ayo. Ngapa berubah raso pisang ini? Ayo, lah, aku lah. Ngapa berubah apel? Selanjutnyo ni, apo gawe kito, Bos? Iyo, Bos. Gawe kito ni kapal lah tenggelam. Cak mano kalu kito jadi pedagang bae? Pedagang. Jadi pedagang? Ide bagus. Iyo. Tapi kalu jadi pedagang, modal lah katik. Terus kito ini dak katik bakat jadi pedagang. Nah, itu, Bos. Mendekat luko banyak aku, Bos. Terus gawe kito ni apo, Bos? Kito ini perompak bajak laut yang terkenal, disegani, ditakuti. Jadi kito tetap jadi perompak walaupun berado di darat. Kito jadi bajak laut di darat. Bajak laut. Jadi bajak darat. Iya. Sekalian bae, Bos. Jadi bajak sawah. Hus. Jangan banyak ngomong. Saleh, kau cari karbon. Alah. Korban. Korban. Ya. Kau, Bek, yo, siap. Cari hasil pertanian untuk buat kita makan sebanyak-banyaknya. Cepat. Siap, Bos. Cepat. Iya, Bos. Iya, siap. Gajang. Siap, siap. Oi, oi. Situ. Oh, situ. Salah. Maaf, Bos. Punyo dua anak buah, punyo anak dua ikok. Disuruh cepat. Sambil nunggu, aku tiduk dulu. Hai dah. Mano pulo dah nyari lokak ini dah. Hai. Hari angat. Cak suaro budak kecik nangis sih. Nambah parak. Nah, ngapo, Dek? Ngapo, Dek? Diam, diam, diam. Diam, eh. Eh, diam, eh. Ngapo? Nak balik. Nak balik? Mak abah kau mano? Dak tahu, tadi ninggali. Ditinggali. Tegak, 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 tegak. Diam, eh, diam, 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 diam. Ini, jadi kau tahu dak rumah kau di mano? Dak tahu. Dak tahu rumah kau? Mak abah kau ninggali. Ai dah. Cak mano kalu kau ini bae, melok mamang galak dak? Kagek kalu kau la inget di mano rumah kau, baru gek mamang antar balik. Tapi ado makanan dak? Makanan ye? Makanan? Aku be belum makan, nak dio. Ya sudahlah, kito gek cari bae, gek melok mamang ye. Ya. Ye. Diam, jangan lagi nangis. Ya. Cuk. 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 Aku tak pernah membayangkan kehidupan yang seperti ini. Dan aku tak pernah bercita-cita untuk jadi seperti ini. Tiap pagi makan mie instan, kalau siang gorengan. Apakah ini semua adalah rencana Tuhan? Oke, berangkat. Kususuri jalan sambil berharap menemukan recehan. Nasib begini, tentu aku dijauhi teman-teman. Siang malam aku berpikir, tapi tak pernah terpikir. Akhirnya kuputuskan untuk menjadi seorang penyihir. Oke, Melody. Stop. Bos. Bos. Noi, leran dia nyampe. Bos, bangun, Bos. Bos, Bos, Bos. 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 Jangan marah, Bos. Ai, Bek, Bek, untung bae kau aku sadar. Apo dio lah kau ni bangun-bangun aku? Terkejut aku. Jangan marah, Bos. Jingok no, apo yang kubawa. Bahan makanan dan beserta tukang masaknya. Cepet kau gancang. Oh. Kau masak yang lemak, aku lapar. Siap, Bos, 76. Ya Allah, anu berat tu. Biaso be, Lur. Ganggu tiduk bae. Tiduk lagi ah. Bos. Bos, bos. Oi, oi. Bangun dulu. Oi. Bang, bang, bang. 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 Kau ni ngejut ke bae. Aku baru nak mulai tiduk lagi. Iyo, Bos. Aku ni sebenarnyo, Bos, nak cerito ngan Bos. Iyo, lajulah, cerito apo? Iyo, kito ni kan, Bos, eh. Jadi bajak darat ni, Bos, cuman betigo, Bos. Betigo? Iyo. Terus? Jadi aku pikir-pikir, Bos. Apo namonyo tu, kalu betigo tu idak hebat nian, Bos. Cak mano kalu kito nambah personil bae, Bos? Nambah personil yo bagus. Iyo, Bos. Tapi di hutan mak ini, Le, mano susah nyari wong, Le. Ai, Bos, tenang bae. Aku ado personil baru. Aku bawa ke sikok, tenang bae. Ado? Ado. Ado nian? Ado. Gancang kau panggil. Nah, tunggu, Bos. Kayak aku panggil ke, Bos. Bos, Bos, Bos. Oi, oi. Ah, ini nah, Bos, nah. Personil baru kito, Bos. Ini? Iyo, Bos. Ini? Iyo. Ini? Jangan takut. Saleh, Saleh. Saleh, kalu dio jadi anggota kito, iyo, Bos. Apo kato wong, kito mempekerjakan anak di bawah umur. Yo. Lah, kau. Sudah, pergi. Ah, Bos. Nak buat aku emosi nian. Jadi, pergi, pergi, pergi. Bawa, eh. Pergi. Aku pindah bae dari sini. Woi, woi, woi. No, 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 no. Selu, woi. No. Wih, wih. Sudah seminggu kito di sini, tapi dak dapat apo-apo. Makonyo, Bos, kito ni pindah bae. Markas kito ni sepi, Bos, katik pengunjung. Hah, lemak nian kau ngomong. Pindah, pindah. Pindah itu, Le, butuh tempat baru. Izinnyo jugo susah kalu nak pindah tempat baru. Bos curhat, ye. Bos, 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 lapor, Bos. Lapor, Le. Melapor makan. Lapor, L A L A P O P O R, lapor. Oh, opor. No, mending ini malah dio tu nak lapor. Ya, silakan lapor. Apa dio? Begini, Paduka. Iya. Apakah boleh saya melapor? Iya. Kalau Kisanak mau melapor, silakan. Boleh saja. Eh, dah. Perkara melapor be nak main drama. Oh, itu, Bang. Cak ini, Bos. Makanan kito ni kan habis. Cak mano kito nak nganukenyo? Hah? Iyo, habis. Habis? Iyo. Dak ke mungkin dak keno ada. Kito cuma berapo wong, pacak habis. Pasti ada yang ngembat. Pasti ada kecurangan di balik semua ini. Kalian pasti menuduh aku, kan? Kalau tidak ada yang mengambil, terus kenapa bisa habis? Kok pacak habis? Kamu berdua, payo melok aku. Akan kutunjukkan sesuatu. Payo. Payu, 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 payu. Mano? Kamu melok aku beduo. Kamu jauh dak? Dak, pada sini lah. Nah, makanan kito ni habis. Entah budak kecil ini. Nah. Ah, Saleh! Sudah ku kato ke Saleh, budak ini balik ke lagi ke tempat kau nemu. Iyo, Bos, aku tahu kan, Bos nak marah kan, Bos. Cuman iyo, Bos. Aku ni kesian, Bos. Aku nyingok budak kecil ni, Bos. Inget aku masih budak dulu, Bos. Aku kecil dulu, Bos, kelaparan. Kehausan, Bos. Jadi kuajak dio, Bos. Sudah. Kito ini perompak, bukan tempat penitipan budak. Jadi, kalu dak 2 hari atau 3 hari budak ini dibalikke, bebek, kau selesaike. Iyo, Bos. Sudah. Tangan aku, Bos, tekepit. Iyo, Bos. Bener dikatoke Saleh tu. Kesian aku jingok, nah. Makasih galo-galo yang sudah nonton. Yang belum nonton harus nonton. Yang dah galak nonton, yo harus nonton lah. Jadi yang belum nonton, nonton sekarang. Nonton, eh, ya, nonton. Jangan nonton. Kau siapa? Kau siapa? Kau siapa? Kau ni siapa? Aku siapa? Kita siapa? Kita adalah pemain yang tidak berbayar. Nah, jadi lah, kita balik. Dah kata bos. Lemaknyo kita duduk. Iyo, kita duduk dulu. Ya, aku dewek dulu. Bang Jano. Nah, kan dia lemaknyo ya, no. Biasa lah. Ah, kau ini baru nak lemak. Sudah lah, gagal tu. Wah, iyo ni. Enggak, iya. Enggak, sampai sini. Aku yang dulu, aku yang dulu. Kau biasa, Bang. Lemak, eh. Iya. Oh, gila. Oh, cak ini. Iya. Empuk. Iya, iya, iya. Lemak ya duduk di sini. No. Oh, bisa lah aku tidak teraso. Iya. Duduk di sini. Emang ada empuk ni? Ah, di sini lah. Di mana? Bos, bos. Eh, salah. Balik. Hai, dem-dem kamu ya, main secara kamu ya. Iya, Bos. Dari mana, Bos? Iya. Aku? Iya. Dari pasar, tengok baju aku. Mandi dak, Bos? Hah? Mandi. Iya. Belum di depan rumah pasar. Iya. Oh, iya, iya. Bukan. Kita ni kan berjanji, Bos, pakai kostum ini, apa? Iya. Ini kacau, Bos, ini. Oh, Cuk. Sutradara siapa? Bos. Bos lah. Penulis naskah? Bos. Bos. Produser? Bos. Penyandang dana? Katek dah, Bos. Katek. Iya, CK. CK. Iya. Iya. Tapi, aku yang berkuasa, aku bos. Iya. Iya. Jadi mak ini, pagi tadi, aku cuci baju ini. Iya. Oke. Iya. Terus siang hilang. Nah, kau. Ini namonyo jeruk dimakan jeruk. Kito ni perampok, baju diambek wong. Nah, itulah. Namonyo kito ni masih sial. Nah, samo cak film kito, Uang Sial. Nah, itu, Bos. Mari kalau itu kito merenung bersama biar tidak sial.